So, it aton ngay-an himangrawon, kabahin hin dinhi ha Tanauan Public Plaza, yana nga November 30, magkakaada didi opening. Mga kiritaon gihapon kinagab-i didi ha plaza. Makita man kamo, no? It adorno yana didi ha may munisipyo. Magaruruyag, rainbow. Kay tinuyig na ini nga magpapalaga ito November 30, nga pinaka itaas nga dako nga Christmas tree. Ito man ni, ano, may-ada na gihapon dida Belen o sabsaban, ano, ngan tinin nga amphitheater. Baga tema na ini, ano, an pagliwan han atop. Kay dara gud man, ano, nga baga nanunuro. Ngan tinin nga makikita niyo, ano, inin pagpalaga ini baga gihapon inin kasumpay han kanan Tunnel of Love, ano. Ngan tiin dinhi, baga ini hin may-ada baga mga paraliton dida. Ngan it iyo makikita, it inin nga mga payong, no? Didi atubangan hiton munisipyo. Oo, sangkay ha, yana nga Sabado, November 30, opening. Oy, ay. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, Antonio. Ano oras yana? Alas 4:40, Budoy. Oo, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Today is, ani, baga masirom-sirom. Adjust, ayan, okay, okay na. Today is November 27, 2024, adi man Edgar. Edgar! Uy. Uy. Ay. Oo. Ako na ti ito. Tiger! Uy! Blooming Tatay Edgar, ah. Oo, today is November 27, 2024. Time check is brought to you by ourselves. Ay, kataliwan, ano, it aton yana himangrawon. Or kita maghinaryo anay yana. Kay adi kita didi la dapit ha may plaza. Adi man, pakiana kita. Mano Boy, san-o pa kuan hadto dinhi opening? 30. Yana nga Sabado. Sabado. Okay. Alright. O, amo nga ginpapaspasan yana. Ngan may-ada didi mga nagpra-practice. Ato. May-ada didi. Oy, Angkay. Oo. Ngay-an himangrawon, kabahin hin dinhi ha plaza. Ha Tanauan Public Plaza, mahitungod nga ano, yana nga November 30, magkakaada didi opening an mga siring pa, mga kiritaon gihapon kinagab-i didi ha plaza. November 30, ano? Oo, November 30. Ngan makita man kamo, ano, it adorno yana didi ha may munisipyo. Magaruruyag, rainbow, mga payong. Oo. Ha? So, baga, agay! Baga busy. Oy, padre! Baga busy-busy. Ay, busy-busy yana iton mga kuan didi ha pagpinangadornohon, ano? Ha may Tanauan Public Plaza, kay tinuyig na ini nga magpapalaga ito November 30, an usa nga pinaka itaas nga dako nga Christmas tree. An new ipo ni Ivana. Oo. Oo, papatukalon ta yana iton kuan. Papatukalon ta yana iton drone para makita naton. Didi, oy, Angkay. Didi ha kahimtang, oh. Kay para makita naton iton top view, asay pa ba kung pagkapakuanon na ini, palagahon. Ngan di ba nakagkuan na kita gihapon an hadin o nga gab-i, o nakalabay nga mga gab-i, an tiin dinhi nga Tunnel of Love. Oo. So, dudurungan iton nga papalagahon, yana nga November 30. Kun an una nga mga panahon, an mga taga-Tanauan amo an nagsisingadto ha mga magkadurudilain nga bungto para bumisita kun ano man an ira mga adorno, kabahin hiton pagsalin-urog hiton Kapaskuhan, yana liwat. It Tanauan na yana iton ginbibisita. Oo, mahitungod hiton nga mga pinanhihimo yana nga mga Christmas lights. Oo, mga adorno. Oo, sige, mapatukal kita. So, baga, ano, yana, inorbit la kita hinin kadali, didi dapit ha aton atbang ha may plaza. Para gud man naton makita, ano, adton nagpapadayon nga baga pag-adorno ngan paghingayad hini nga hitaas nga kataliwan, ano, kun makikita gihapon niyo, ano, may-ada na gihapon dida sabsaban o tinatawag nga Belen, ano, kay usa gihapon, ano, yana nga paisan-isan iton kada barangay hinin nga 54 nga barangay dinhi ha Tanauan, may-ada ini papremyo, ano, pinahusayay hiton Belen. Ngan ini yana liwat nga iyo nakikita, amo ini an Tanauan Amphitheater. Dara gud man, ano, nga baga nanunuro na ini, ngan it iba liwanan na han sim o atop. Amo nga baga nag-under ini renovation, ano. An kataliwan, kun imo makikita liwat ini, bag-o liwat ini, ano, nga baga pagsusuhot-suhoton, ano, nga baga ginhingayad. Oo, baga labot la, ano, an tinatawag nga Tunnel of Love, may-ada liwat bag-o ini nga attraction, ano. Ini nga mga Stars Over Rainbow Matter. Oo, gud man, ano, liwat baga waray kini kasayod gud man, ano, dida an akon baga pagbinurbalabag dida han gab-i. Baga may-ada ko nabasahan nga Tanauan National School, ano. Ambot gud man, ano, kun ira inin baga sinisiring nga sponsor or hira inin an naghingayad o nagdonar, ano. Siguro kada tuig, ano, may-ada inin ira baga sinisiring nga turno-turno. Oo. Oo, gud man, ano, ngan tini gihapon, ano, nga iyo nakikita nga mga or square. Di kita nasayod kun ano it may-ada dida igbubutang or mga baligya o mga karaunon. Kay ano, inin usa inin nga bag-o nga baga igin-alatuga, alagad gin-alatuga. Bag-o nga gin, ano katon iyo? May-ada ka pa gaya. Man, ano, ila kamo iton baga kahipausa ta akon mga ginpipinanluwas yana kay ano, masasayod kita iton ha mga tiarabot nga mga adlaw. Kay man mamakiana kita. Kataliwan, tini yana, ano, nga iyo nakikita, amo iton ito na munisipyo iton na Tanauan, ngan matisugad kita. Itaat didto nga nagpupurundok nga payong. Bag-o iton nga adorno dida iton atubangan iton munisipyo. Oo. Rainbow color. Tapos, makikita man nimo, no, iba-iba iton nga kolor. May-ada yellow, may-ada blue, ngan may-ada green. Minded, pareha sa akon. Basta, maano pa man, ha, ay kamo kangalimot, yana ini nga Nobyembre 30, o, makikita man niyo iton pagpalamrag hinin nga dako nga Christmas tree didi Tanauan, Leyte, ha. Ini gud man, ano, in pagkisumpay, ano, nga maabot na iton Kapaskuhan kay kinabuwasan hiton November 30, December 1. So, mapasko na liwat, Budoy. Entonces, Santa Claus is coming to town, Budoy, ha? Oo, so ano pa man, amo ini na naton nahimo yana nga adlaw nga baga waray mangrawon, naila kita niyan nga baga pag-upload kay tungod nga nagro-record-record pa man kita hinin. Again, this has been your friend from another stars. Inin magpapabilin la gihapon niyo nga iyo ubos nga sangkay, Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mwah, mwah. Chup, chup. Boss, ngain kita, Budoy? Kamo, ngain kita nga barangay? Anting Lolo.